Ужрадъёсъя календаре одно ик пыртэмын луоз Кияса ёросысь удмурт культурая огъет. Сыӵе йылпумъянэ вуиз Элькун тӧро Удьяди гуртэ вуыса. Юн но быгатыса кылдытэм эко но этно ӵектос Удмуртилэн но Россилэн палэнысьтыз куноосты пумита. Трос туристъёс вуэмен могӟет но кылдӥз. Одӥг коркаын инты уг ни тырмы. Удмурт коркалэн интыез ӧжытгес луэ. Соин ик соослэн вань мылкыдзы паськытатыны сое. Вӧзаз али куашкам юрт вань, бушем, буш со, но солэн вань кузёосыз, со кузёосыз кошкемын палэнэ, и соос вузатэк со юртэн нэм карыны ум быгатӥське. Со мыным но как гуртлэн тӧроез, нош кадь шуг-секыт вае, со утялтэмын ӧвӧл, жоб улэ, и тӥни та юртэз уже кутыны быгатысалмы ке, туж умой луысал. Огкыл шедьтон вылысь туннэ куштӥськем коркалэн кузёосыныз али герӟет утчало. Югдур матысь дыре сэрттэмын луоз ни. Ӟеч ужез туризмъя мукет ӵектослэн но. Гракысь Баба Ягалэн резиденцияз федерал программая 1 миллион манет туэ утӥзы, ужан тӥрлыксэс узырмытӥзы. Костюмъёс заказатьтӥзы трос, чтоб сказочный геройёс чебергес мед луозы шуыса. Сэре трос музыкальный аппаратъёс басьтэмын. Спецэффект мед чебер луоз шуыса. Ӵын поттон же. Ӵын поттон но бен. Сувениръёс мед лэсьтозы шуыса, тоже станокъёс басьтӥзы. Гракын но могӟетъёстэк ужзы уг ортчы. Шуг-секытъёслэсь но дэрилэсь кышкасьтэм автомашинаен туристъёс гинэ выжыкылысь геройёс доры лыктыны дӥсьто. Соин ёросысь туризм бадӟым ыштонъёс адӟе. Элькун кивалтӥсьёс оскыто, сюресэн югдур одно ик тупатскоз. Азинскись, ужась но коньдон поттыны быгатӥсь ӵектосъёс юрттэттэк уз кыле. Учреждениосмы, кудъёсыз ке тунсыко лыктӥсь калыклы. Тани Карамас-Пельга, Тол Бабая Шаркан шуом, татын Баба Яга, Лудорвай, ну, трос ӧвӧл соос. Соин ик мон валамъя, кытын луонлык вань, котькытысь коньдон кыскыса, тӥни та сюлэм шугъяськон точкаосыз кызьы ке но быдтыны, вормыны кулэ асьмелы. Туризмъя тужгес усто ӵектосъёс ужрадъёсын календаре пырозы, соос вить ерлы люкемын: адями но инкуазь, пӧраськон, лулчеберет, спорт но бизнес ужрадъёс. Александр Бекузин, Оксана Худякова, Юрий Егоров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.